Mga mahal, mga bilapit kong mga igsoon, mayong gabi, kanatong tanan. Ano yan sa pita ni atong live streaming adlaw Merkules karon sa katloag tulo nga semana sa tuig sa ordinaryong panahon. Pitsa 3 sa bulan sa Nobyembre ning tuiga. Ning higayuna kami ang grupo sa Himaya kauban ang akong bibog pamilya, Lisundra Family. Kinsa nanukad dinhi sa GKK ug gagmayng Kristohanon Katalingban sa San Lorenzo Village. Sakop sa parokya sa San Lorenzo Ruiz, Talomo, Dakbayan sa Davao. Pagdapit kaninyo sa pagpakiguban ug pagduyog kanamo sa pagampo sa misteryo sa himaya ng Santos nga Rosario. Agay pagsugod sa atong hiniusang pagampo karon awiton ang pasiunang awit. Maria, babae sa pagtuo. Maria, inahan ni Jesucristo, daw sa bituon, sa kadagatan, dan agan mo kaming tanan. Ave, Ave Maria. Maria, babae sa paglaom. Maria, inahan nga malikon, o dalang panang, Berhen mulahan, likunon mo kaming tanan. Ave, Ave Maria. Kita giawhag o gidasig sa atong Ginoong Hesus sa walay puas o makananayong pag-ampo. Ning panahon sa pandemya, ang atong mga namunuan sa simbahan nagdapit kanato sa hiniusang pag-ampo dili lamang alang sa atong kaugalingon, panginahanglan, apan sa panginahanglan sa tanan. Busa pangadyo nato kining Santos nga Rosario alang sa mga mosunod nga intensyon o katuyuan. Atong pagdaig, paghimaya o pagsimba sa Dios kinsa sa kanunay nagaamuma, nagaatiman o makanunayong nagahatag sa iyang kinabuhi alang sa atong ikaluwas o ikaayo. Alang sa padayon natong pag-atubang ning pandemya sa COVID-19, labi na ang namunuan sa atong kagamhanan o mga nasod sa tibuok kalibutan, mga medical o non-medical frontliners, mga contact tracers, mga naghatag sa ilang serbisyo aron angkon o mahatod kanato ang atong mga esensyal na mga panginahanglan sama sa pagkaon, butang o serbisyo. Iapilosab nato ang mga lidero sa simbahan kinsa nagalit-on sa atong pagtuo o pagsalig sa Dios bisan pa man ning maong kahimtang. Iyang puusab nato sila nga mga nangamatay sa COVID-19 o sa sakit man o sa katigulangon. Sila si Lodevico, Juanita, Lowell, Lionel, Pedrito Jr., Estelito, Rosita, Berhelio, Celine, Tim Justin, Mauricio, Ana Corita, Demetria,
Luisito, Marcial, Ruben Sr. ug ang atong kanhing mga GSL na sila Daniel Ramos, Elpidio Moncada, Epipanyo Nakatuan o Romy Tapon. Ug ang tanang mga kalag sa purgatorio na unta na sila karon sa balay sa atong langit ng amahan. Ipangamuyo usab nato ngadto sa Ginoo ang atong mga kaigsuonan nga nag-anto sa nagkalain-laing sakit o balatian sama nila ni Pedrito Delgado, Elibet Delgado, Edmond Lisondra, Almavilla Lisondra, Lando Cortez, Gina Herrera, Cora Boala, Rin Mark, Risa Rowena Parastas, Jeruel Salgado, Villa Flor Urbana, Paul James Urbana, Berteng Villaneso, Arsinia Gapido, Cherilo Flores, Alben Smith, Roel Micotuan, Rodrigo o si Jean de Guzman, Joanna o si Nathaniel. Og ang tanan ana karon sa balay tambalanan naunta upayon sila sa ilang mga gibati karong mga panahon. Ipanalangin usab nato sila nga nagsaulog sa ilang adlaw nga tawhan og mga anibersaryo karong adlaw ug sulod ning semana. Birthday. Ang nagsaulog sa iyang iapil usab nato ang nagsaulog sa iyang adlaw nga tawhan si karon si Tess Macarayo. Iapilosab nato ang atong mga tagsa-tagsa ka mga katuyuan, lakip na ang kapasayloan sa atong mga kasalanan, kalinaw sa kaugalingon o maayong relasyon sa pamilya, katulingban o sa atong mga mamat na matagkaroon ng unya. Sa ngalan samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Nagato ako sa Diyos ang Amahan ang makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Kristo ang iyang bugtong anak atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Nagtawag ikan ni Maria nga ulay. Naganto siya sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus na matay ug bilubong. Miadto siya sa mga nangamatay. Sa katulukad adlaw na banhaw siya. Nisaka siya sa langit. Nagalingkod sa tuo sa Diyos. Ang Amahan na makagagahon sa kanan. Mubalik siya ang paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santo sa Katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, o sa kinabuhing walay katapusan. Amahan na mo na ka sa mga langit pagdaygo ng imong ngalan. Umabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuti na sa yuta na imong sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala-anak. Ubayaw itugot nga mahulog kami sa mga panulay. Pinunuay sa kami sa dautan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasyang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae na tanan at bulahan mo sa bang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, Anak sa Diyos, iampo mo kami mga makasal. Karon sa oras sa among kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasyang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae na tanan at bulahan mo sa bang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, Anak sa Diyos, iampo mo kami mga makasal. Karon sa oras sa among Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasyang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae na tanan, bulahan man sa bang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, Anak sa Diyos, iampo mo kami makasal. Karon sa oras sa among kamatayan. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. May kasinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan ng tanan. Amen. Ang unang misteryo sa himaya, ang maymayaon nga pagkabanhaw sa atong Ginoong Jesucristo. Amahan namo, una ka sa mga langit pagdaygo ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuti sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalanan.
Kaya itugot na mahulog kami sa panagdalay, nanuala sa Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasyang Ginoo manaka kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan nagbulahan man usabang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria na sa Diyos, siya po kami mga magsasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasyang Ginoo manaka kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan nagbulahan man usabang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria na sa Diyos, siya po kami mga magsasala, karon sa oras sa aming Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasyang Ginoo manaka kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan nagbulahan man usabang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria na sa Diyos, siya po kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasyang Ginoo manaka kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan nagbulahan man usabang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria na sa Diyos, siya po kami makasasala, karon sa oras sa aming Maghimaya ka kamatayan. Maria, na puno ka sa grasyang Ginoo manaka kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan nagbulahan man usabang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria na sa Diyos, siya po kami makasasala, karon sa oras sa aming Maghimaya ka kamatayan. Maria, na puno ka sa grasyang Ginoo manaka kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan nagbulahan man usabang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria na sa Diyos, siya po kami makasasala, karon sa oras sa aming Maghimaya ka kamatayan. Maria, na puno ka sa grasyang Ginoo manaka kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan nagbulahan man usabang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria na sa Diyos, siya po kami makasasala, karon sa oras sa aming Maghimaya ka kamatayan. Maria, na puno ka sa grasyang Ginoo manaka kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan nagbulahan man usabang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria na sa Diyos, siya po kami makasasala, karon sa oras sa aming Maghimaya ka kamatayan. Maria, na puno ka sa grasyang Ginoo manaka kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan nagbulahan man usabang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria na sa Diyos, siya po kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasyang Ginoo manaka kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan nagbulahan man usabang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria na sa Diyos, siya po kami makasasala, karon sa oras sa aming Himaya kamatayan. samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mayon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan ng tanan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Lusak kami sa kalayo sa impyerno. Dadang tanang mga kalag ngadto sa langit. Ilabi na gayud katunang inahanglan sa imong Dios ng mga kaloob. Ang ikadawang misteryo sa himaya, ang pagsaka sa langit sa atong Ginoong Jesucristo. Mga namo anak sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namang imong hingharian. Matuman ang imong pagbuoti ni sa yuta maingon sa Ang langit. kalanuon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagkapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Kayaw tugot nga mahulog kami sa mga panulay. Kinunualo sa kami sa lautan. Maymaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan sa ang bunga sa tiyan Santa mo, Maria, Jesus. Inahan sa Diyos, gampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan sa ang bunga sa tiyan Santa mo, Maria, Jesus. Inahan sa Diyos, gampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan sa ang bunga sa tiyan Santa mo, Maria, Jesus. Inahan sa Diyos, gampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan sa ang bunga sa tiyan Santa mo, Maria, Jesus. Inahan sa Diyos, gampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan sa ang bunga sa tiyan Santa mo, Maria, Jesus. Inahan sa Diyos, gampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan sa ang bunga sa tiyan mo, Santa Maria, Jesus. Inahan sa Diyos, gampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo.
Bulahan ka sa babae nga tanan, ulan sa bumbong sa tiyan mo Santa sa Maria, Jesus. Ina sa Diyos, ganyan po mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ulan sa bumbong sa tiyan mo Santa sa Maria, Jesus. Ina sa Diyos, ganyan po mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ulan sa bumbong sa tiyan Santa mo sa Maria, Jesus. Ina sa Diyos, ganyan po mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ulan sa bumbong sa tiyan mo sa Himaya Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ganyan po mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus Jesus ko, ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasan kami sa kalayo sa impyerno. Dadang tanang kalanggan to sa langit. Labi na gayud katong nanginahanglan sa imong Diyos nga kaluoy. Ang ikatulo nga misteryo sa himaya, ang pagkunsad sa Espiritu Santo kang Maria ug sa mga apostoles. Amahan namo una ka sa mga langit pagdaygon ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong ngarian matuman ang imong pagbudi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Kaya itubot nga mahulog kami sa panulay. Hinunuwalo sa Maghimaya ka kanistutan. Maria, napuno ka sa grasya ang Ginoo nga naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan nagbulahan manusabang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iyampo mo kami mga makasasala, karon sa oras sa among Maghimaya kamatayon. ka Maria, napuno ka sa grasya ang Ginoo nga naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan nagbulahan manusabang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iyampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among Maghimaya kamatayon. ka Maria, napuno ka sa grasya ang Ginoo nga naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan nagbulahan manusabang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iyampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among Maghimaya ka kamatayon. Maria, napuno ka sa grasya ang Ginoo nga naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan nagbulahan manusabang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iyampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among Maghimaya ka kamatayon. Maria, napuno ka sa grasya ang Ginoo nga naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan nagbulahan manusabang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iyampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among Maghimaya kamatayon. ka Maria, napuno ka sa grasya ang Ginoo nga naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan nagbulahan manusabang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iyampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among Maghimaya kamatayon. ka Maria, napuno ka sa grasya ang Ginoo nga naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan nagbulahan manusabang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iyampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among Maghimaya ka kamatayon. Maria, napuno ka sa grasya ang Ginoo nga naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan nagbulahan manusabang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iyampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among Maghimaya kamatayon. ka Maria, napuno ka sa grasya ang Ginoo nga naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan nagbulahan manusabang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iyampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya ang Ginoo nga naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan nagbulahan manusabang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iyampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among Himaya sa kamatayon. mahanap sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dalang tanang mga kalag ngadto sa langit. Ilabi na gayud katong nanginahanglan sa imong Diyos nga Ang kaloob. ikaapat nga misteryo sa himaya, ang pagpasaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria. Ang mahal namo na sa mga langit, pagkay ko ng iyong ngalan, umabot ka namo ang iyong biyaya. Patuman ang iyong pagbuti ni sa yutang may Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O gayaw tugot nga mahulog kami sa mga panulay, hinuno aluwas sa kami sa kalautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan sa among buhat Santa sa Maria, tiyan mo, Ina Jesus. sa Diyos, ganyan po mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan,
mula na sa bunga sa Santa tiyan mo, Maria, Jesus. Inahan sa Diyos, diyan po mo kami makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulaan ka sa mga bayan na tanan. Mula na sa bunga sa Santa tiyan mo, Maria, Jesus. Inahan sa Diyos, diyan po mo kami makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulaan ka sa mga bayan na tanan. Mula na sa bunga Santa sa tiyan mo, Maria, Jesus. Inahan sa Diyos, diyan po mo kami makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulaan ka sa mga bayan na tanan. Mula na sa bunga sa tiyan mo, Santa Maria, Jesus. Inahan sa Diyos, diyan po mo kami makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulaan ka sa mga bayan na tanan. Mula na sa bunga sa tiyan mo, Santa Jesus. Maria, Inahan sa Diyos, diyan po mo kami makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magmaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulaan ka sa mga bayan na tanan. Mula na sa bunga sa tiyan mo, Santa Jesus. Maria, Inahan sa Diyos, diyan po mo kami makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magmaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulaan ka sa mga bayan na tanan. Mula na sa bunga sa tiyan mo, Santa Maria, Jesus. Inahan sa Diyos, diyan po mo kami makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magmaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulaan ka sa mga bayan na tanan. Mula na sa bunga sa tiyan mo, Santa Jesus. Maria, Inahan sa Diyos, diyan po mo kami makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magmaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulaan ka sa mga bayan na tanan. Mula na sa bunga sa tiyan mo, Jesus. Himaya, Santa Maria, Inahan sa Diyos, diyan po mo kami makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya, samahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Jesus, mayroong sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Lusa kami sa kalayo sa impyerno. Dadaan ka lang mga kalag na sa langit. Ilang ginagayod ka itong naminahalan sa imong Diyos man nga kaloob. Ang ikalimang misteryo sa himaya, ang pagpupurong-purong kang Maria, nga reyna sa mga angeles ug sa mga santos. Amahan mo na ka sa mga langit, pagkayo ko ng imong ngalan. Mabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuti ng sayuta na imong sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Iyon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Ugayaw itugot na mahulog kami sa mga panulay. Inanualwa sa kami sa Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo nga kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, nagbulahan mo sa abang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iyampo mo kami makasasala. Karon sa oras sa among kamatayon. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo nga kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, nagbulahan mo sa abang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iyampo mo kami makasasala. Karon sa oras sa among kamatayon. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo nga kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, nagbulahan mo sa abang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iyampo mo kami makasasala. Karon sa oras sa among kamatayon. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo nga kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, nagbulahan mo sa abang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iyampo mo kami makasasala. Karon sa oras sa among Magimaya kamatayon. ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo nga kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, nagbulahan mo sa abang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iyampo mo kami makasasala. Karon sa oras sa among Magimaya kamatayon. ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo nga kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, nagbulahan mo sa abang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iyampo mo kami makasasala. Karon sa oras sa among Magimaya ka kamatayon. Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo nga kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, nagbulahan mo sa abang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iyampo mo kami makasasala. Karon sa oras sa among kamatayon. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo nga kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, nagbulahan mo sa abang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iyampo mo kami makasasala. Karon sa oras sa among Magimaya ka kamatayon. Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo nga kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, nagbulahan mo sa abang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iyampo mo kami makasasala. Karon sa oras sa among kamatayon. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo nga kanimo.
Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan mo na sa bang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iyang po mo kami makasala. Karambot sa oras sa among kamatayon. Himaya sa mahanap sa anak o sa Espiritu Santo. May mo sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan na tanan. Amen. O Jesus ko, pasiluwa kami sa among mga sala. Luwas kami sa kalayo sa imperno. Dalaga na mga kalahad na to sa langit. Labi na liit ko Itong naninahanglan sa imong Diyos nga nga kaluwan. Maghimaya ka rin na, inahan sa kalaway, kinabuhi o kinatamis. ikaw ang gilauman namo. maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo ng ng mga hinihinglan ng mga anak ni Eva. nagapangupaw kami, nagaagulo Nagaagulo o nagahilak kami dinhining kalibutan nga luhaan. Inahan namong magalampo. Ilihing mo kanamo ang imong mga mata nga maluluyo. o kung lubos na kining kining panginahanglan. ipakita mo kanamo ang iyong anak na si Jesus, nga mahal na bunga sa tiyan mo, ay maago, ay maluluyon, ay matangos na Birhen Maria. Litania sa mahal nga Birhen Maria. Ginoo, kaluyan mo kami. Kaluyan mo kami. Ginoo, kaluyan mo kami. Kristo, dungga kami. Ginoo, kaluyan mo kami. Kristo, katalingog kami. Diyos, amahan nga langit nun. Kaluyan mo kami. Diyos nga anak manalobo sa kalibutan. Kaluyan mo kami. Diyos Espiritu Santo. Kaluyan mo kami. Santa Trinidad, Diyos na usa. Kaluyan mo kami. Santa Maria. Iyang po mo kami. Santa nga inahan sa Diyos. Iyang po mo kami. Santa nga ulay sa mga ulay. Iyang po mo kami. Inahan niya sa Kristo. Iyang po mo kami. Inahan sa Santa Iglesia. Iyang po mo kami. Inahan sa grasyang Diyos mo. Iyang po mo kami. Inahan nga ulay putli uyamo. Iyang po mo kami. Inahan nga bugos o glunsay. Iyang po mo kami. Inahan nga walay buling sa sala. Iyang po mo kami. Inahan nga hinigugmaon. Iyang po mo kami. Inahan nga katingalahan. Iyang po mo kami. Inahan sa mayong pagtambal. Iyang po mo kami. Inahan sa magbubuhat. Iyang po mo kami. Inahan sa manunubos. Iyang po mo Ulay kami. nga po ang urong iyamod. Iyang po mo kami. Ulay nga talahuron. Iyang po mo kami. Ulay nga maluluyon ug matinuon. Iyang po mo kami. Salamin sa katarungan. Iyang po mo kami. Lingkuranan sa kinaadman. Iyang po mo kami. Hinungdan sa among kalipay. Iyang po mo kami. Kalis nga espirituhanon. Iyang po mo kami. Kalis nga dungganan. Iyang po mo kami. Kalis nga bantog sa debosyon. Iyang po mo kami. Rusa nga dili matukid. Iyang po mo kami. Tori ni Dadet. Iyang po mo kami. Tori nga garing. Iyang po mo kami. Balay nga bulawan. Iyang po mo kami. Arka sa alyansa kasabutan. Iyang po mo kami. Ganghaan sa langit. Iyang po mo kami. Bituon sa kabuntagon. Iyang po mo kami. Bituon sa pagsangyaw sa mayong balita. Iyang po mo kami. Kayuhan sa mga masakiton. Iyang po mo kami. Dalangpan sa mga makasasala. Iyang po mo kami. Maglilipay sa mga nag-uol. Iyang po mo kami. Mananabang sa mga Kristiyano. Iyang po mo Kahit kami. na sa mga angheles. Iyang po mo Kahit kami. na sa mga patriarka. Iyang po mo kami. Kahit na sa mga propeta. Iyang po mo kami. Kahit na sa mga apostoles. Iyang po mo kami. Kahit na sa mga martires. Iyang po mo kami. Kahit na sa mga konfesores. Iyang po mo kami. Kahit na sa mga ulay. Iyang po mo Kahit kami. na sa mga santos nga tanan. Iyang po mo Kahit kami. na may panangkon sa walay buling sa salang panulong. Iyang po mo kami. Kahit na nagibayaw ngadto sa langit. Iyang po mo kami. Kahit na sa santos nguyamot nga rosaryo. Iyang po mo kami. Kahit na sa pamilya. Iyang po mo kami. Kahit na sa kalinaw. Iyang po mo kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Luwas sa kami, Ginoo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Patalinghugi kami, Ginoo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluyan mo kami. Igampo mo kami, santos nga inahan sa Diyos. Aral mahimo kaming tapos sa mga saan ni Kristo. Magampo kita. O Diyos, kang sambog kong anak, pinagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw. Nangako namo ang kaluwasan. Itugot mga muyok kami nga sa pagpamalandong namo sa mga misteryo sa Santos na Rosario, sa ulay nga Birhen Maria. Mapuyan ug maangkon namo ang mga saad ninyo. Pinagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Karon atong ampuon ang pag-ampo alang kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, Tabangay kami sa among pagbangutan. Panalipdik kami batok sa mga paglimbong sa yawa. Mapabsanan kami nagahangyo kanimo. Open sipi sa mga kasundaluhan sa langit. Nga imong badlungon ang yawa. Nga pinaagi sa gahom sa Diyos. Imong ibanlod sa imperno sa Satanas. Uban sa iyang daotang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan. Aron pagpukan sa among mga kalan. Amen. Amen.
ato karon pangagion ang oratio imparata aron pagbuntog sa pandemya o COVID-19. Kitang tanan, maluluyon ug mapuangurong amahan, midangop kami kanimo sa among panginahanglan. Aron mangayo sa imong panalipod batok niining kadto nga COVID-19 nga nakahatag og kasamok ug mikalas na og mga kinabuhi. Nanganguyo kami karon nga imong kaming sugumon uban sa gugma ug pinaagi sa imong makaalim na kamot. Huwag tanga ang kahadlok sa sakit ug sa kamatayon. Iuli ang among paglao ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan ang mga tao nga gitahasan sa pagpangita sa tambal alang niining maong sakit o sa pagpahunong sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga nanguna, lumikan sa pag-iya sa imong mga kamot. Panalangin ang mga kamot sa paggamit niining maong mga bakuna sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami alang sa mga lumalihok, alang sa maayong panglawas nga magalagad sila sa mga saksaton, uban sa kaanas o kamaluluyon. Hatagi sila sa kabaskog sa una-una ug lawas, usog sa ilang pagtugyan sa ilang kagalingon. Sa panalipod batok niining maong sakit, nagaampo kami alang sa mga natakdan, hinaot unta nga may balik ang ilang maayong panglawas, panalipdi ang mga amuma kanila. Ipadangat ang walay katapusang pahulay ngadto sa mga nangamatay. Hatagi kami sa grasya niining panahon sa kalisod, sa pagtrabaho alang sa kaayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Hinaot unta ang among pagpakabana ug pagkamaluluyon sa matag usa kanamo. Magdala ka namo latas niining krisis, ug magdala ka namo ngadto sa pagbag-o ug pagkabalahan. Kining tanan among gipangayo, pinaagi sa imong Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nagadangot kami kanimo sa imong panalipod o santa nga nahan sa Dios. Ayaw tamaya ang among pagampo diha sa among mga panginahanglan. Inunuan sa kami kanunay sa tanang katalagman. O minayaon ug bulahan nga Birhen. Amen. O Birhen Maria, kaayuhan sa mga masakitong, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Jesus Maria o Jose, kaninyo ihalad ko ang akong lawas ug kalag. Jesus Maria o Jose, kaninyo ihalad ko ang akong lawas ug kalag. Jesus Maria o Jose, kaninyo ihalad ko ang akong lawas ug kalag. Jesus Maria o Jose, tabangi ako sa katapusang butlo sa akong kinabuhi. Jesus Maria o Jose, tabangi ako sa katapusang butlo sa akong kinabuhi. Jesus Maria o Jose, tabangi ako sa katapusang butlo sa akong kinabuhi. Jesus Maria o Jose, uban kaninyo ang akong kalag mo pahulay nga malinawon. Jesus Maria o Jose, uban kaninyo ang akong kalag mo pahulay nga malinawon. Jesus Maria o Jose, uban kaninyo ang akong kalag mo pahulay nga malinawon. Ginoong Dios sa tagi ug balinang pahulay ang gikapoy namong kalawasan. Hinaot unta nga sa imong panabang kami mabag-o kanunay ug magmalig-on diha sa among pagpangalagad kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Hinaot unta nga panalanginan kita sa gamhanang Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo, ug gatagan sa mapaulayong gabi ug malinawong kamatayon. Amen. Karon atong himuon ang katapusang awit. O Maria, Reina sa Pilipinas, panalipin kami sa mga katanagman. Adok ka kami nato sa manluluwas, si
Kristo nga anak mo, ug ang aming paglawasan, ug panginawa kini among mga pag-angkon. Nagika gayud sa kasing-kasing namo, mga pagtuwa pagmindasog ug pagpangaliyuton. Luwasan kami sa dayong kasugod. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panaligid kami sa kalagman. Aga ka kami nato sa manuluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang aming pag-awasan. Mga igsoon, dinhi natapos ang atong hiniusang pag-ampo. Hinaot unta nga magbungahon ang atong pagpanagiusa niining buhat sa pagsimba sa Dios. Sa kanunay kami magadakip kaninyo sa pagpatiduyog kanamo sa sunod higayon. Apan ayaw kalimot nga makigiusa kanamo sa samang buhat sa pag-ampo. Ugma sa alas 8 sa gabi din sa ulogon ang misteryo sa Luminous. Sayang. kahayag, aluminos. Hindi mo nakatamot. Nga gipanguluhan sa mga pamilya Cortez. Sa alas 8 sa gabi. Hangtod sa sunod natong panag-uban, salamat ug maayong gabi sa tanan. Manggabi.